إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. المرتبة الثانية. ШолгӀа тӀегӀан. الإيمان. Ийман диллар. وهو, и ийман ша ду, بضع وسبعون شعبة. 70 иштта дакъий хьаладогӀуш. أعلاها, цу ийманах уггар лакхарниг ду, قول, олуш долу дош, لا إله إلا الله, цхьа а Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург. Иза уггар лакхара ду ийманах. وأدناها, ткъа цул уггар лахарниг ду, إماطة الأذى عن الطريق, некъара цхьа зе дӀадаккхар, масала, нийса Ӏуьллуш боцуш болу тӀулггий, я коллий, я цхьа ор дӀадоӀарий, иза уггар лахара ду ийманах. والحياء شعبة من الإيمان. Ткъа эхь хетар иза ду ийманах дакъа. Ша эхь хетар иза чӀогӀа сийлахь дуьйцуш ду Къуръанан чохь, иштта хьадисехь а. Дала, масала, Муса-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнах ведда и дӀаваханчу хенахь, цо цхьана шина йоӀана гӀо дина, юха цхьана йоӀо дийцина шаьшшинна дина долу гӀо. ТӀаккха эцу йоӀе дас аьлла, йоло схьавола ала цуьнга аьлла. ТӀаккха Дала цигахь и йоӀ эцу тӀе яр дуьйцу. وجاءت إحداهما على استحياء, боху Дала. Цаьршиннах цхьа йоӀ йиира Мусана тӀе эхь хеташ. Дала и сифат чӀогӀа дийций цигахь эхь хеташ аьлла. ХӀунда аьлча иза эхь хетар ийманах долу дела. ЧӀогӀа адам куьце далош, кепе далош, тӀаккха адам чӀогӀа Далла дукха дезаш хӀума ду. АллахӀан шен сифат ду эхь хетар аьлла. Цундела и эхь хетар Дала къаьстина чӀогӀа хаза сифат долу дела. ХӀокху меттехь боху иштта: والحياء شعبة من الإيمان. Иштта эхь хетар иза ду ийманах дакъа. Эхь стагана хеташ хуьлу, зудчунна хеташ хуьлу. Амма эхь дацар муьлхха къинанна цхьа юьхьиг ю. Дуьххьара нагахь санна къам галдала долуш далахь, я стаг галвала волуш валахь, дуьххьара цуьнгара дӀадолуш дерг эхь ду. Эхь цуьнгара дӀадолу, тӀаккха цо кхидӀа шена луъург леладо. وأركانه ستة. Цу ийманан арканаш, я цу ийманан богӀамаш, уьш ялх бу. أن تؤمن بالله, хьо тешаш хилар АллахӀах. АллахӀах тешаш хила веза хьо. АллахӀах тешар ша хӀун ду аьлча, вайна хьан мел гайтина долу цуьнан цӀераш, вайна Къуръано, хьадисо йийцина йолу цуьнан цӀераш къобалйохь, цуьнан сифаташ къобалдохь, уьш тӀелоцахь. Эс кеппара хьан хьекъал тӀекхуьуш дацахь а, АллахӀ ду аьлларг тӀелоцахь. АллахӀан ду аьлла долу ша долу сифат тӀелоцахь, АллахӀ ду аьлла, ю аьлла йолу ша йолу цӀе тӀелоцахь, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьккхина йолу. Эс кеппара АллахӀ ша ву бохучу кепара и ву аьлла теша хьо. АллахӀ даиман хилла а ву, волуш а ву, хир а ву. Леш а вац, наб еш а вац, набар сув кхеташ а вац. Цуьнан хӀусамнана а яц, цуьнан доьзал а бац, Дала Къуръан чохь ма-аллара. И шадерриге тӀелоцахь, къобалдохь, ийман дуьллахь. Хьайна и гина вацахь, и ша ву аьлла къобалдо тӀелоцахь. وملائكته, иштта маликашка ийман диллар. Маликашка ийман диллар шина декъе декъалуш ду. Дуьххьара маликашка ийман дуьллахь, маликаш ду аьлла. И цхьа агӀо ю, нуьрех кхоьллина а долу. ШолгӀаниг, Дала билгалдаьхна ду цхьадолу маликаш. Масала, Джабраил, Микаил, Малакул-Мовт, тӀаккха Ридван, Хазин, Мункир, Накир, ХӀарут, Марут, Ӏалайхимуссалату вассалам, и маликаш ду аьлла, юха шолгӀа агӀонна ийман дуьллахь. وكتبه, иштта АллахӀан жайнашка ийман дуьллахь: Таврат, Инжил, Забур, Къуръан. Царах цхьаъ дӀататтахь, тӀаккха ийман духу. Масала, жуьгташа боху, Жабраил-малик тхуна ца деза, тхан цуьнца мостагӀалла ду, боху цара. Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, шайна ца деза, шайн цуьнца мостагӀалла ду. Уьш шаьш ийман дилла боху олий, элча волчу, Ӏалайхиссалам, бохуш хилла, тӀаккха цара: «ХӀинца ахьа нагахь санна тхан хаттаршна жоьпаш лахь, оха хьоьга ийман диллур ду», олу цара. ТӀаккха хӀокхара хаттарш ло, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьпаш ло, амма царна ийман дилла ма ца лаьий. ТӀаккха олу цара: «Жабраил-маликах лаьцна хӀун олу ахьа?» олий, Ӏалайхиссалам. Цо олу: «Жабраил-малик Делан гергара малик ду, охьадуссуш ду пайхамарш тӀе. ХӀан, и тхан мостагӀа ду, тӀаккха и тхан мостагӀчуьнца хьан гергарло хилча, тӀаккха оха ийман ца дуьллу», олий, и цхьа Ӏовдал хӀума а олий, ийман ца дуьллу цара. Аьлча цара Микаилца, Жабраилица, Ӏалайхимуссалам, мостагӀалла ду леладеш. Амма маликаша уьш лара а деза, уьш деза а деза, царах ийман дилла а деза, церан цӀе яьккхича, Ӏалайхиссалам ала а деза. Маликашна ийман диллина болу нах иштта беза а беза. Маликаша ийман диллина болчу нехан сийнош схьаоьцучу хенахь малакул-мовти, хаза кхаъ боккхий, ялсамане гӀур ду, Делан къинхетаме, Дела реза хиларе арадала, олий, цунна уггар тоьлла хаза дешнаш а олий, уггар хазачу куьцехь, кепехь, шурур кӀайн нуьрехь да а догӀий, бийца схьаоьцуш дац. И кхера ца далийта, и бусалба адам кхера ца далийта. Иштта маликаш ала мегар ду, ийман диллина болчу наха, вай бусалба вежарий ду уьш аьлла. Шаьш вуьшта маликаш далахь а, я те, я борш а доцуш. Маликаш я юуш дац, я молуш дац, я кӀадлуш дац. Цхьаллиг цхьа адамийн болу цхьа а лаам бац церан, цхьа а хьашт а дац церан. АллахӀна иштта Ӏеса хуьлуш дац уьш, ма-аллара: «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀа де аьлларг шадерг дадо цара, цхьаллиг царна хӀуманна тӀехь Ӏеса хуьлуш дац уьш. «واليوم الآخر», иштта эхарт дийнах а теша уьш. Эхарт дийнахь хуьлуш долу шадолу хӀума: хьалагӀиттабар, терза, Ӏамал озар, тӀаккха хьесап дар, махьшар, массо а хӀуманах теша, эхарт дийнахь хир ду аьлла долу шадолу хӀуманах хир ду аьлла теша. «والقدر خيره وشره». Иштта теша ийман диллина болу нах, дика а, воша а дерриге АллахӀан пурбанца хуьлуш ду, цо хир ду аьлла яздина, чекхдаьккхина, дӀадирзина ду аьлла. «وكتبه», жайнашах ийман диллар элира вай кхоалгӀаниг. Иза муха хуьлу аьлча, вай теша АллахӀ Дала Таврат доссийра Мусага, Ӏалайхиссалам. Забур доссийра Дауде, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Инжил доссийра Ӏийсага, Ӏалайхиссалам. Амма цара уьш хийцина, вай тешаш дерш дуьххьара Дала диссийна долу жайнаш ду. Таханлера хӀокхара Таврат ду, Инжил ду, Забур ду бохуш долу, лелош долу жайнаш, цхьа нагахь санна билгалдаьлла дацахь, цара аят ду бохуш долу хӀума, эцу чохь яздина долу, вай и къобал ца до, я тӀе а ца лоцу. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа цигахь муьлхарг бакъ ду, муьлхарг харц ду. Цундела вай харц до ца олу вай, я бакъ до ца олу. ХӀунда аьлча харц до ала олуш дерг а бакъ хила там бу, бакъ до олуш дерг харц хила там бу. Амма нагахь санна цхьа хьашт доцуш, баккъал хьуна гуш долу харц долу хӀума цигахь далахь а, тӀаккха хӀара харц ду эр ду ахь. Эцу кепара мегар дац бусалбачу нахана таханлерчу дийнахь карахь ду бохуш долу Таврат, Инжил, Забур уьш деша. Уьш деша мегар дерш шаьш Ӏелам нах бу, цу керста нахана дуьхьало ян, хьажал шу хӀокху меттехь хӀара гӀучӀ бу аша базбина ала. Вуьшта цхьа, вуьшта болу Ӏилма доцуш болу бусалба нахана эцу керстанехан и жайнаш, Таврат, Инжил, Забур ду бохуш долу деша мегар дац, хӀунда аьлча уьш галбовла там бу. Цул совнаха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарна ца магийра цо Таврат деша. Цуьнан карахь цхьа хӀума дара, и хӀун ду хьан карахь дерг аьлла. Цхьана жуьгтичо шега делла иштта Тавратан аяташ ду хӀорш аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахана дӀадахийтина уьш. Эцу кепара хаийла хӀора ийман диллина волчу стаганна ал-къадар, Дала хилла яздина, чекхдаьккхина дӀадирзина дуй массо а хир долу хӀума. ГӀа тӀе дужун долу гӀа тӀехь, ахь боккхун болу ког, хьан велавалар, хьо охьахаар, ахь яар, малар, шадолу хӀума Дала хир ду аьлла чекхдаьккхина, дӀадерзина до. Къолам хьалаайина, шекъа дакъаделла. وأركانه ستة. والدليل على هذه الأركان الستة. Иштта хӀокху вай багарбина болу богӀамашший, арканашший, цуьнан бух бу ялх. قوله تعالى, лекха волчу Дала боху: «ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب». Дикалла иза яц шу малхбалехьа я малхбузехьа дерзар. «ولكن البر», амма дикалла и хӀун ю? «من آمن بالله واليوم الآخر». Мила валахь ша тешаш верг АллахӀах а, юха эхарт дийнах а. ХӀунда аьлча кечам бо цо эхарт денна. «والملائكة», иштта маликашах теша, «والكتاب», иштта массо а чу жайнах теша, «والنبيين», иштта массо а чу пайхамарах теша. Нагахь санна, «ورسله», пайхамаршах тешар ду шина декъе декъалуш, вай и ца элира. Дуьххьара: «ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك», боху Дала. Бу пайхамарш цхьаберш ша бийцина, хӀара вара, иза ву, важа ву аьлла. ЦӀерашца яхна. Муса, Ӏийса, Адам, Нухь, Юнус, Юсуф, Якъуб, ХӀуд, Салихь, ИбрахӀим, Исмаил, Исхьакъ. Иштта кхидӀа. Уьш Къуръан чохь со гал ца ваьллехь, 25 ву билгалваьккхина. Цкъа делахь хьо теша пайхамарш дуьххьара, пайхамарш бу аьлла. АллахӀна бен хаа ца хаьа уьш мел бу. И цхьа дакъа ду. ШолгӀа дакъа, хӀинца вай цӀерашехь болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш бу аьлла теша хьо. Жуьгтий галбовлар бахьанех цхьа бахьана хӀун ду аьлча, уьш, масала, пайхамаршах теша, амма Дауд пайхамарх ца теша уьш, Ӏийса пайхамарх ца теша уьш, Мухьаммад пайхамарх ца теша уьш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела нагахь санна муьлхха цхьана пайхамарх ахь хьо ца теша алахь, тӀаккха хьо бусалба ца хуьлу, дин чуьра ара волу и стаг, бусалба валахь. ХӀунда аьлча теша массо а чу пайхамарх теша везаш ву, уьш массо а беза безаш бу. И пайхамарш шаьш улул Ӏазми бу, царах пхиъ. Уггар лакхара пайхамар пхиъ ву. Уьш Нухь ву, Ӏалайхиссалам, Муса ву, Ӏалайхиссалам, цул хьалха ИбрахӀим ву, Ӏалайхиссалам, Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам, вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Эс кепара пайхамаршийн цӀе яьккхича, Ӏалайхимуссалату вассалам ала деза, царна салават дилла деза. Вуьшта пайхамарш уьш беза а беза, уьш лара а беза, уьш ца безарг бусалба хила йиш йолуш вац. ودليل القدر, къадаре лаьцна долу далил, قوله تعالى, лекха волчу Дала боху: «إنا كل شيء خلقناه بقدر». Ша массо а хӀума кхолла ма кхоьллина боху Дала къадарца. Аьлчи, кхоьллина Дала массо а хӀума, хьо хӀокху хенахь дуьнен чу ер ю, ахь хӀара лелор ду, хӀокху хенахь лийр ю, эцу меттехь лийр ю. Цо мел лелор долу хӀума чохь са дерг хуьлийла, доцург хуьлийла иза. Ӏилма цуьнах лаьцна дӀаяздина, охьадиллина ду Дала. Масала, диттан гӀа. Дала цу диттан гӀах лаьцна яздина, охьадиллина ду Ӏилма. Аьлчи, муьлха диттан и тӀедер ду, мацаза и лостур ду, махо. ТӀаккха маца охьадужур дуй, муьлхачу гӀа тӀе охьадужур дуй, маца баьццара хир дуй, маца Ӏаржлур дуй, мажлур ду иза, маца дахкадала дӀадолалур ду иза, и шадолу Ӏилма Дала яздина охьадиллина ду, цу гӀах лаьцна а. И жима хӀума яра аьлла Дала Ӏаддитина дац. Эцу кепара чуьрках а, маца дуьнен чу ер ю и. Мацаза тӀемел лелар ю и, мича охьахуур ю иза. Мер делахь мацаза хьенан цӀий мер ду цо. Маца лийр ю и, маца хӀоъ дийр ду цо. Мичахь лийр ю иза, я лазехь лазор, я хьаяхь хьаюьйр ю иза, я ша лийр ю иза, шадолу хӀума цу чуьрках лаьцна а Дала охьадиллина ду. Иза шадерриге хӀунда догӀу аьлча, АллахӀа гойту шен ницкъ, шен Ӏилма. المرتبة الثالثة, кхоалгӀа тӀегӀа иза الإحسان, ихсан ду. Ихсани рукн цхьаъ ю, ركن واحد, цхьаъ ю цуьнан рукн. وهو иза: أن تعبد الله كأنك تراه. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ахьа АллахӀан Ӏибадат дар, хьайна и гуш волуш санна. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Амма хьуна и гуш ца хиларх, хьо дог теш ву, цунна хьо гой. وهو يراك حين تقوم, боху Дала. Цунна хьо го, хьо ламаз дечу хенахь. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Хаьа цунна кӀел дахьаш волу хьежош болу бӀаьргаш, кийрахь лечкъош дерг. Аьлчи хьо, إن الله كان عليكم رقيبا. АллахӀ ву даиман шуна тӀехӀоьттина. Аьлчи аша дийриг гуш, хуш, хууш, хезаш. Цу кепара АллахӀ даиманна гуш ву, хезаш ву, хууш ву вай хьал. Иза теша шена АллахӀ ца гарх, АллахӀна ша гой, АллахӀна ша хезий, АллахӀна шен хьал хаий. И ихьсан доцург хила йиш йолуш вац иштта бусалба. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух хӀун бу аьлча, лекха волчу АллахӀан дош ду: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъалла АллахӀ ша ву боху шех кхоьруш болчаьрций. Ша цхьаьнца ву бохург, АллахӀ ша цуьнца ву бохург дац, и бохург хӀун ду аьлча, масала, АллахӀ соьца ву, хьоьца ву, вайца ву алар хӀун ду? Шен хаарций, шена гарций, шена вай хьал хаарций, шена вай гарций, шена вай хазарций. Аьлча вай миччанахь хиларх АллахӀна хезаш ду, хууш ду вай хьал, гуш ду вай цунна. والذين هم محسنون, иштта бу уьш, шайн Делах дика ойла йолуш а, шайн Дела ву аьлла тешша а, шаьш шайн Далла гуш ду, хезаш ду, шайн хьал хууш ду аьлла а, мискъал зарратал шеко яц церан. وقوله تعالى, иштта Дала лекха волчу кхечанхьа боху: وتوكل على العزيز الرحيم. Ахьа тӀебохьабилла ахьа, ша волуш волчу ницкъ а болуш, къинхетаме волчу Дална, الذي يراك حين تقوم, ша волуш волу хьо гуш, хьо хьалагӀоттучу хенахь, وتقلبك في الساجدين. Иштта хьо сужуд деш меттахвуьйлучу хенахь а. Аьлча Дала шена хьо гуш ву боху массо а чу хенахь. ХӀара элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамел дара Дала. وقوله تعالى, иштта лекха волу АллахӀ кхечанхьа боху: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Хьан цхьаьллиг цхьа хьашт ма ца хуьлу, ахь цхьаьллиг цхьа Ӏамал ма ца йо, ша волуш бен цу хӀуманна тӀехь теш, боху Дала, аьлча шена гуш ду. والدليل من السنة, суннатах далил хӀун ду аьлча цу хьокъехь, حديث جبريل المشهور, гӀарадаьлла долу хьадисах, Жабраил-маликах лаьцна, Ӏалайхиссалам, иза элчанна тӀедеанчу хенахь, кӀай бедарш а ваьхна, доккха хьадис ду иза. عن عمر رضي الله عنه, Ӏумарс дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо боху: بينما نحن, шаьш дара, عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ذات يوم, цхьана дийнахь, إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب. Иштта цигахь цхьа стаг тӀевеара шайна, шурура кӀай цӀена бедар йолуш шена тӀехь, شديد سواد الشعر, кӀарура Ӏаьржа меш йолуш. لا يرى عليه أثر السفر. Цхьа некъара схьавогӀуш ву аьлла, иштта асар дацара цунна тӀехь, лар яцара. ХӀунда аьлча некъара схьавогӀуш верг цхьа жима елла, шен бедар бех елла хуьлу, таммо кхетта хуьлу, мода кхетта хуьлу, хотта кхетта хуьлу, хьацар даьлла хуьлу, кӀадвелла хуьлу. И цхьаьллиг цхьа хӀума дацара цунна тӀехь. ХӀунда аьлча вай ма-дийццара, маликаш кӀадлуш дац, мацлуш дац, я шайна тӀе цхьа бехал тӀе кхеташ дац. ولا يعرفه منا أحد. Шайна цхьаьллиг цхьаьна вовза а ца вовзара боху иза. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, охьахиира иза. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه, шен ши гола цуьнан ши голан улле дӀахӀоттийра цо. ووضع كفيه على فخذيه, шен ши куьг шен шина гӀогӀана тӀе охьадиллира цо. وقال: يا محمد, цо цуьнга элира: «ХӀай Мухьаммад!» فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الإسلام. ТӀаккха Жабраила аьлла, Ӏалайхиссалам, дийцахьа шена исламах лаьцна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الإسلام, ислам дин иза ду, أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده وأن محمدا رسول الله. Ахь тешалла дар, кхин цхьаллиг цхьа Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург, иштта Мухьаммад цуьнан элча хилар а. И шиъ къастийча, цхьаъ хуьлуш вац, бусалба хуьлуш вац. Нагахь санна ла илаха иллаллахӀ аьлла, эцу тӀехь сеций, и бусалба хуьлуш вац Мухьаммадун расулуллахӀ аллалц. ХӀунда аьлча: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ахь алахь, нагахь санна шу ийман диллина, шу АллахӀ везаш делахь, хьайна тӀехь хӀитта, боху Дала элчане. Аьлча нагахь санна уьш хьуна тӀехь хӀиттина бацахь, цара шех дуьллуш долу ийман ша къобалдеш дац, боху Дала. Наха шех диллина долу ийман къобалдан, цара хьо къобалван веза, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. وتقيم الصلاة, юха ламаз дан деза ахь, хӀунда аьлча ламаз ца деш верг иза, вай ма-дийццара хьалха, бусалба вац. وتؤتي الزكاة, закат ло ахь. وتصوم رمضان, мархин бутт кхобур бу ахьа, وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Хьаж доьхкур ду ахь, хьайн дахарехь цхьа оза нагахь санна аьтто хилахь, могушалла хилахь. قال, тӀаккха Жабраил-малайка элира, Ӏалайхиссалам: صدقت, бакъ луьй хьо, аьлла. فعجبنا له, шаьш цецдевлира боху тӀаккха цуьнах. يسأله ويصدقه, хетта а хоьтту цо цуьнга, юханехь хьо бакъ ву боху. ТӀаккха цунна хууш хила ма дезий цо ша хоьттуш дерг. قال, юха цо элира: فأخبرني عن الإيمان. Юха дийцахьа шайна ийманах лаьцна, шена. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تؤمن بالله, иза ду хьо тешаш хилар АллахӀах, وملائكته, цуьнан маликашах, وكتبه, цуьнан жайнашах, ورسله, цуьнан пайхамаршах, واليوم الآخر, эхарт дийнах, ونؤمن بالقدر خيره وشره. Иштта теша вай къадарах а, Дала хир ду аьлла яздина долчу хӀуманах, диканнах а, воннах а, шиъ а хир ду аьлла яздина. قال: صدقت, юха элира цо, бакъ луьй хьо, аьлла. قال, тӀаккха цо элира, Ӏалайхиссалам: فأخبرني عن الإحسان, ихьсанах лаьцна дийцахьа шена, аьлла. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Иза ду ахьа АллахӀанна Ӏибадат дар, хьайна и гуш волуш санна, хьо вацахь а и гуш, цунна хьо гуш вуй хууш. قال, юха Жабраил элира, Ӏалайхиссалам: فأخبرني عن الساعة, эхарт дийнах лаьцна хаттахьа шена, дийцахьа шена, и маца хир ду аьлла. Эхарт де маца тӀедогӀур ду, хаам бехьа шена, аьлла. قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалам: ما المسؤول عنه بأعلم من السائل. Шега хоьттуш верг ма вац хууш, аьлла. Аьлча я хоьттуш верг вац и хууш, я ша хоьттуш верг дац и хууш. И Ӏилма АллахӀегахь ду. И Ӏилма АллахӀегахь ду. Эхарт де маца хир ду, АллахӀ Далла бен хууш дац. Цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ца делла, шена иза ца хаарх терра. И Ӏилма Дала хаа цхьаллиг цхьаьна ца делла. قال, тӀаккха Жабраило элира боху, Ӏалайхиссалам: فأخبرني عن أماراتها. Цуьнан билгалонашах лаьцна дийцахьа шена. قال, цо элира: أن تلد الأمة ربتها, лайно шен эла вар ду, وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. Берзина лелаш нах гар, хӀусамаш тӀехь совнах бийлар а, ша-ша лекхе гӀерташ. قال, цо элира боху: ثم انطلق فلبثت مليا. Иза дӀавахара, юха ша малвелла цхьа жиммал Ӏийра. ثم قال لي. Юха шега элира боху цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يا عمر, хӀай Ӏумар, аьлла, أتدري من السائل, и хӀумаш хоьттуш верг мила вара хаьий хьуна? قلت, ша элира боху: الله ورسوله أعلم. АллахӀна а, юха цуьнан пайхамарна а хаьа, шена ца хаьа. قال, цо элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فإنه جبريل, иза Жабраил дара хьуна, Ӏалайхиссалам. أتاكم يعلمكم دينكم. Иза дара, иза деана шуна, шуна Ӏамош шу дин. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.